Massakkullu atuassavara aamma Frederik Nielsenip nutsersimasaa, tassa Grundtvigip tussiusiaa Dejlig er den himmel blå. Imaappoq: Pinneqaaq qilassuaq, isigiuminaqaaq. Ullorissat qaammarissut ammut uisorilapput, soorlu qaaqqusillutik. Meeqqanaa tusarsinga, oqaluttuarlara ulloriaq pinningaartoq, meeqqani nuanningaartoq, meeqqani tusarningaartoq. Pivarsimi qilak. Tassa itsa juullimi unnuaasoq taarluni. Tassanngaannaq takutippoq qaammarissoq pinningaartoq, ulloriassaarsuaq. Pavani kangiani maannga ungasissumi ullorissamik qinerpoq. Angut ilisimangaartoq pannalu takullugu. Unnuanngooq qeqqani taanna ersileruni nalunaaqqutaajumaarpoq kunngi asseqanngitsuusoq nunami inuussasoq. Angut inna qiimmaqaaq ersermat ulloriaq. Kiisami takorusukki qinnutigisartuakki pimmat toqutinnani. Orniguppoq kunngimut naalagarisaminut. Taassuma nuannaraalu tusaruminarteqaalu oqaluttuarisaa. Taava kunngi ernilu angut ilagalugu nunaminnit aallalerput, kunngimik ujaasilerput erniusimasumik. Taavalu Jerusalaat, kiisa angugujaat, kunngip illua iserpaat. Kunngi tassani tikippaat, taannali ujanngilaat. Taavalu Biilliimimut aqqutaagut aallarput. Ulloriaq taa unippoq. Soorlu ammut usserartoq illu piitsoq saallugu. Ikkua angalasut taava pipput illumut. Kunngi piinik takkuiippoq. Issiavoq arnaq piitsoq meeraq sarliarlugu. Kisianni takuat ulloriaq malitaat sarliap isaani ippoq. Taassumatut qaammarippoq ilisarnaqaluni. Meeraq Kristusiusoq taassumuuna erserpoq. Seeqqumialerput ikku kuultimillu møramillu saavani pilliillutik. Taavalu meerannguit ikku ullorissamit aqqutissiuunneqartut kunngimullu pallulersut ilagerusuppasi. Isigisioqilak ullorialissuaq. Inna ulloriaq maani kunngip Jiisup najugaani ittuinnalerami. Inna meeraq sarliaq. Tassami kunngersuaq ullorissat inugaanni. Guutip saavani qilammi ittoq naalagaalluni. Seeqqumiaritsiaa isigaasi tappava. Qiimallusi tamassi. Nersorinnitsinnartsi tassa iluarisaa. Ikku ilisimasut aqqutissiuussisaat ulloriaq pigivarsi. Taannalu maliinnaraanni Jiisu nanisaassavoq. Ulloriaq qaamasoq aqqutissiuussisoq. Tassa Guutitta oqaatsi tunniullugu inunni maligassareqqusaa. Tassalu Frederik Nielsenip nutsersimasaa Grundtvig tussiusiaa. Dejlig er den himmel blå. Massakkullu tussiut tipaatsuinnarlutik aallarput. Tusassavarput. Palasissamut atuarluta 1987-imi januaarip qaammataani Israelimut paasisassarsiorluta angalaarsimavugut. Tassani Jiisusip nunami inuugami aqqutigisimasai atuarlugit ingerlaarsimavugut pissarsiffigilluarsimaqalugillu. Taava januaarip arfernanni kunngit pingasut ulluanni unnuap qeqqanut Betlehemimi Fødselskirkemi naalagiartorpugut. Tassani oqaatigineqarpoq Jiisusigooq oqaluffiup taassuma toqqaviani inunngorsimasoq. Sivisoorsuarmik pusseriarluta tassa oqaluffimmut tikippugut unnuap qeqqata qeqqartoq. Pissangalluta oqaluffissuarmut iserpugut. Ilalu oqaluffissuaq. Uagut oqaluffiup assiginagit issiaveqanngivippoq. Inupparparujussuit taqqamaniipput nikorfaannarlutillu. Oqaluffissuup taassuma qeqqata tungaaniipput aarlerit assigiinngitsut. Tassaniillutillu palasit kristumiut assigiinngitsunik sammivillit. Palasii naalagiartitsissallutik juullillu iivangkiiliuanik nalunaarutiginnissallutik. Tassaniipput aamma sakkutoorpassuit politiillu. Inuit nipaarsaanngeqaat. Ilai oqatileriaraangata politiinik tiguneqarlutik anninneqartarput. Naalagiarnerpullu tamaat eqqissivilliortoqaqaaq. Kisianni tassa unnuaq qeqqarmat palasit taakkua assigiinngitsut juullip iivangkiiliuanik nalunaarutiginnipput. Uaguttaaq oqaasii nalugaluarlugit, paasinngikkaluarlugit nalunngiinnarparput tassa juullip iivangkiiliua nalunaarutigineqartoq. Naalagiarneq naammasseriarmat taava naqqut ataanukarpugut, tassanilu oqaluttuarineqarpoq naqqup taassuma tunngaviani Jiisusi inunngorsimasoq. Takornariat amerlasoorpassuit tassunga naqqut ataanukartarput taavalu tasamungartinnatut oqarfigineqarpugut uagut nunatsinni juullimi tussiutinnaarisarput atorsinnaagipput, tassa tasamungartinnata tusaasarpagut nunani allamiut aamma tussiarpaluttut naqqut ataaninngaanniit. Taava uagut Guuterput qutsinnermiu tasamani tussiarparput. Nuanneqisumik aammalumi killitsinnaqisumik. Taamaasilluta aamma Jiisusip inunngorfiata nalaani unnersiutiginninneq pivoq kalaallisoortumik. Kunngi pingasunngornerit tamangajaviisa taanna eqqaamasarpara taamanikkut Betlehemimi juullisiornerput. Massakkullu naggataarutigalugu tusassavarput Guuterput qutsinnermiu. Tassalu aallakaatipparput juullip naneruutai qamippavut.